Still dey greet o. Me and this girl no hear na you dey mo say no we are me o talk kan. Na phone na, no be phone. Na phone na. Phone you know. Na from that the problem start to dey happen. She start to dey make up. Dey find where she wan enter. Osas, everybody know say yes, you dey saga me with lie. If you don lie finish too, wetin you wan talk again tomorrow? E go forge another one again. If I really want date the boy, you go stop. The boy you talk, I go. Wetin Enogie dey, Enogie asoji na, wo soji wa gumene. Ẹ ti a gbé mi yọ ohun a, but mami, ìyẹn a gbé mi yọ ohun, ìyẹn a gbé mi yọ ohun. Ìyẹn wa gbé mi yọ ní ohun. But mami, ye lọ́ra sùn ọ̀bọ̀ náà pa yẹn sùn ọ̀bọ̀ náà pa wẹ́ mami. Me do this. Iye lọ́ra sùn ọ̀wú ga yẹn sùn ọ̀wí pálọ̀. Your network dey break. Wetin me I do these people? Wetin I do these people? Make una help me ask Osadiaye, my ex-friend, my late friend, Richard Osadiaye. Wetin me do Richard Osadiaye, my late friend? No, only my Ogune, Ogune. My late friend Richard Osadiaye, make una help me ask am. Man, we gbé mi yọ ẹ̀yán ni. Ogune, ebo ẹni wu. Ebo ẹni wu, and then ogele wu finally ya wọn champagne yọ uru. Otu no je eti save. Osa mi ka wa sigidi ebi ya fe no de ba eti save. Diyan ri emedi ne no ya awe mi no wu. Yes, late Richard Osadiaye. Ije o, ọmọ late yọ o. Ya mo late da yẹn na. Enogie wi ya mo late ba ni we. Wa see that there, na 3K view dem dey talk. Na that dem dey talk, wetin dem dey talk no make sense. E too people dey quarrel, shebi dem call this one, call this one, ask am say wetin dey happen. Wa, me, I dey look view. Even though na only two people dey watch me, me go dey shout. Dey craze. Me dey look view. You no know lucky that way. My 2 minutes. Osas, nene kia wa bon wele degbe me no de we wa so, wa so hu. See that, I don block you for here. Queen Love, eh? Queen Love, I say na go the picture you take do your profile. I don block you comot my live video. You are a useless old woman. Get out from here. Depression woman. You wey dey frustrate, you wey Sama frustrate for Italy. Frustrated woman. I greet you. You that one when man frustrate for Italy. No fear more by Italy, they are there, Germany. Wa fear, wa gbon. Now go to that, now you want to do your picture. Dede, da, dede, na mami, una toto money, wetin una use am take do? No be for una use una toto money take build. Let them say, show us house. Let them say, we mama wa. Iji ni, wa zuwa be we. Let them say, we mama for me. Let them say, only Gaddafi. Only Gaddafi, we mama for me. Let them say, mama for me. Wa gbe ba ko. Ona ya momo you with flower. Ona le. Boy, Ogwije the boy. Omoni, 2016. Osas we gberi reconcile with Omoni ni eti omi yẹn na. Igo gere gbo money, omazi ge school no money, omazi. Osas mo gwa emo to anything anywhere. One, no be only Osas, so you know how many girls wey no get 50 by 100? Iyan ibun. Ele de say na, only my video wa do, only wa you go see cigar. We wa ye nyama, only wa you go see cigar, ele de say. You go yan wa ya kun, they that they give people because of gold. Or wa see cigar back here with do. We wa re ba nothing. What we are, we let them say. Let them say, we may real life video Terry. Ona ka gift lega, ona ka gift lega, me na re zero. Ona ka gift lega, agbon kwa mi gwa me me de ze yo. Ze yo, we ma wi a kenu we je, we ma wi a wa ni. Ija, o, we, na we. Let them say, we be no sa. Aro, ona afie bada, ona agie na. Ija, I dey reply, bada reply, we reply, good money. Who wey no gbe good money? No, that I never see good money. Huh? How they pay no? Why you no want give to Saro? You no give to Saro. You go say no. The guess wa just be an let them say, or you the guess ya with me. Let them say, let them. Anyway, I say, can you not say cigar or I am well? Adaka Danisha de Tampala. Adaka Danisha de. Adaka Danisha de Tampala. Okay, no problem, no problem. No problem. Adaka Yeah, woman, boy, go na Italy. Let them tell you, say when you dey call Italy, you no dey wash your toto, madam. We might be hotel. Mami akpu e, we ga go mete, mete, mete. Wa frustrate, wa gbon, wa lorry, wa gbon, wa be let them, let them. You want me to see your toto? Me, if I respect you for my life again, may God take my life. Woman, when me say I no dey fuck, I see your toto, eh? Your respect don die for my hand. Anywhere I see you, I go dey talk for your body. See. Woman, when me no dey fuck, I know you be. Me, I owe you now. When I no go my family, I say no me yare no ah. No where me yare akara, ani akara. Anywhere me yare no ah. I come from Murura. You go now. May you see it. Take on now. May you go. Okpono for me hin. Mary Egbele. I will bear you are. Now you want for correct am. If you want to go find my house, you come first tell me first. Why I go where I come. If Okay, you got a guy here, but stop me the pop by ya away. Even though you have a miller the bed. Oh, you have a miller now, ya wovia. Uga mi Osasi. Osasi the miller. I don't. Here no the 2 million because of Bologbe. Ah, yeah, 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 2 million we. Bino ya gba. Eri ori eva, o kian total. O total you bought to at all. O gele ran wewa. Eri akon ye zaga zaga bunu. O fo asi ye mo tote won o sin ye bi ye. O wa ru mo mu ewe brezeva o sa, o sa no eru ojo. Then wa mi na brezeva o de opa no la we ke kopa no ru won. E brezeva jo. E so bia. That's what Osas come do am o. Me and I come quarrel, we come still settle. 2016, that's why I take go Nigeria o. I come buy Lexus, I come your load the Lexus, I come do everything. I come go Nigeria. Now she fed the Nigeria. When I come come, I come tell her say I don't come Nigeria o. He come say okay. Now 2016, now Osas start to dey take care of pikin. Now Osas come take see me for Nigeria. When he come Bellissima, I dey suit for Bellissima. I carry two rooms and parlor. He just come. Omo, stay here hotel, demo. Yeah, stay here hotel for the very first day of her life. Now she come say she no fit go. I just like the setting. Now so he come take pay 8,000 naira for one room for the hotel. She come go stay 8,000. You know why they dey cry? I be wetin they no go fit ever be for their life. The way I take pass them, eh? The way I take pass them, now make them dey cry. This girl don chop my money tire, don chop everything tire. This girl when they cry so, even a 1 naira. Vinu mi ono ori era eko efun o. Uwa eko wore gbe mo wore gbe ha, eh. No pa ayo wore gbe mo wore gbe ha, eh. Trailer ya mu era ne na trailer. Different, different boys go reach assistant manager for hotel, come dey fuck this girl. E jando no ke we bore. But when no make na amigo ya say one room no mu. Na so he come take meet me o. He say he dey call this. I don't want to call the guy name because the guy, me and I no get issue. The guy no get problem with me. So I don't want to use, I no be like her when they use everything, they rob everybody. He say he dey call this guy. He say this guy no dey pick his phone. He say me we abeg mo go Sesevio. Say na Sesevio na the boy for girl studio. He must make that one land. Then he must make wire land. That ROS 400 Lexus sharp one. Amari don buy, Amari don buy. They go ala motor na was one drive. Get, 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 get him ever Sesevio. Na wala that we motor na your boy and we na na. Hey brother, igele wala dia. Gemege. Oni na wati ah, mama welcome, mama welcome. Ogio gioni gioni na agie. Oni gio gio gio, mama welcome, mama ah, una welcome. Ona ati why you no dey pick up? Person just dey call you, you no dey pick up. Now, you dey call me, I no see am. Ona we, ona we, ogweni la, ogweni time I no do me me. Ona we because ruda, ona we, ona we me. Because me I dey use the people wey no dey hear Benin. He say na because of me this boy go come see me, come see am. He say because he dey call the boy since then. He say the boy no dey come see am. He dey call the boy, dey call the boy, the boy no dey come. No evidence. No worry, as una no get evidence, na so me no get evidence. As una no still get evidence, na so me no get evidence. Ah, wa bera visual wa fake account. Na so the boy come take say, "Okay, mama, no worry, I'll come see you." Normally, if I dey go Nigeria, if I dey go Nigeria, I dey always dey buy extra things in case of people when you go come dey visit. Because of people wey go come dey visit. True, true, the boy come true, true come in the evening of it. As the boy come in the evening of it, now enter inside house. Now enter inside house. I no even, na drink I even see give the boy. I come give the boy drink. Ah, the boy come say, "Ah, mama, thank you, thank you." He no even expect, and I say, "No vex. I no even know say you go come." Now give the boy. Now he with the boy come comot. As I no born, may your own die for your eye. The thing with the boy come comot. Later, later, the boy come come back. He block me, I block him. Later, later, the boy, she come come back because come be like say the boy pass there comot. He say the boy, he say, "Ah, omoje boy na wa hin, omoje na we vo sunu." He say, he be just say make he quick take one. He just close door, the boy just start to dey shout, "Rape o, rape o, you wan rape me?" Now he come quick open. He think say na joke, the boy dey joke o. The boy just, and when the boy no worry, you know, "Rape o, rape o, rape o, help, help, help." Eh, the day wey go carry small pikin, eh, the day wey go carry small pikin. Before you know, na so. Oh, he say he wa gbe boy ni carry am. E boy ni ti de gbe ti sin wa. Nothing you wan fit tell me. He come use me take bring the boy come hotel. He come later carry the boy. Maybe he tell the boy say he get wetin he wan give am. He come carry the boy go inside. Which year you dey talk so? Which year? Which year? 2016, 2016. Eh? Me that one. When he carry the boy go him hotel room, he come be like say he come lock door. As he come lock door, then the boy come dey say, na she use her mouth tell me. The boy come dey say, "Open the door." The girl no gree open. Then the girl start, the boy start to dey shout, "Help, help, rape, rape." Ere sister ya rule kie who? Because na hotel na people dey hear. Whether na man shout rape or na woman shout rape, rape na rape. Now she come quick open. Now I even come dey laugh. Now I say, "I no understand." I say, "Oh, me come even dey laugh with am say, even if he dey shout, Ovia gboa Kelly, abi Sango gboe." You know, say even Perry, go there. Say, "Kelly, Kelly, stop, Kelly, stop. Kelly, stop." I want to support help bully, like if I buy, I will stop. Stop. You need to sit down, think about your life. You don't think about your own life. You feel say any of una wey dey bully me today, una life reach half of my life. Una think say all of una I beg, they mention their name and they mute. Well, yeah, yeah, yeah. When we moderator. When we moderator, we moderator, we moderator. If you see them no dey talk again, they mute them by themselves. Una life better pass my life. May you wait, may they not E be like say no be off live video. They come and box me and okay, don't, Presido, Presido, no be that be moderator. That's why all of them. Why muting? Fake account. Of your, but Kelly ni, mute Kelly. The boy na he got shout, "Happy, happy, happy." And when the boy dey shout, "Help, no be that dey play, all of them don run for that side. The boy don dey shout, "Help, help, help." He say he come open. Now I can't even dey laugh. Now she come use her mouth tell me say the boy no be, another day again. That day even, this man, army man, come do this thing. Army man come do this thing. I say, I see you dey comment stupidly. I dey always dey see you for everywhere. If you no respect yourself, na me go block you, or go and block you later. Maybe you block on my, make I call the boy again. Me mind there, don't know, I say, you go block am comot there. No, this your way in here. He said, "Make the boy, another Easy, easy, stop, easy, stop. If I block you, I no go block you. Stop. Man, I don't start anything for here." Another day, another day, the boy come see. He said, "Make I call the boy." He said, because the boy no dey pick him call. He said, "Make I call the boy." Now I say, "Why I go call the boy?" He said, "Make I call the boy." Now I say, "If the boy no send you, you leave am. Now you come be like say you dey use your body to dey beg am like that." He said, "No, if I," he said, "If I call am, the boy go come." He come true true give me the boy number. I come call the boy. I come say, "Na me. Ah, we no see you again since then." Come say he just dey work and everything. Now I say, ah, he come say, ah, but you want make me tell you say, na since when you take tell this girl say you like that person, now this person quick take go. Yes, na well, well, na he take go find am for Benin. Okay, make you know, continue. Na he take go find am for Benin. He go find am, take find am, he talk am. He come say make I call the boy. I come true true call the boy, say, "We no even see you again. You no even say make you reach this side again." Now that come say, "Ah, mama, he just dey busy and everything, but no worry. He go come see you now." True true, if I your call am, he dey come. He go come see you now. He go come. No problem. True true, the guy come true true come that day, come come with his boys and everybody. We come sit down for swimming pool. We no me again. Wa ye gbe gwa lo bia kian, wa ye gbe gwa lo bia. They no me again now. E boy ni ye ve deni. Iye gi we ke 80,000 ya asa ye one room we jando no ke we bore ne ri go je Nigeria. Ona iwe no mi go ya asa ye one room we Bellissima. Ona gi we no mi go ya asa ye one room we Bellissima. Ikpia no we the Bellissima egia ka obugbe. Ejando na sun ayu e ase, ona sun ayu e asa ye one room. The 8,000 naira. The Bellissima. Okpia we do we the flat in because a flat in here two rooms and a parlor and kitchen no. Okpia we na we do we we ba ni oni we we. I no need that do we marriage. Wa we sun avie. Ye ri ye love. Ye ri we love ya. You ma understand. Why we careful? No go ask where you love. Now, area we, you know, you go always dey get heartbreak. No dey love like that again. They go always dey break your heart. Osas come rest o. The guy come to come that evening. As we sit down for near swimming pool, now we come dey talk. Now Osas come dey talk say, "Venu mi o na wala lo a o." As you see am now. But Godi o. No give my we document. We are ya jini ni Nigeria no we jo. Unwera ya jo. Unwera no to ya 10,000 naira ri e ya jo. Ba wa ye lala. Ba wa ye lala e ya jo. Ime no time my sister call, ime so pa we ya je Nigeria me man. Let's us see, so say, let's us see mo bonya we na ya fear, yo fear, we do ya fe. Emi do ya fe, go saso bo. As the boy Osas come dey talk say, this do get billionaire. And you know what? When you're your mom, continue, my sister. Osas come dey talk say, ah, the guy no like Toto. Na only once, only once. Boy, when Osas dey cry for so, na only once. Na the boy sleep with Osas o. Only once. Only once. Osas come say na only once na the boy sleep with her. For her presence, all of them. Wa so, wa ya, wa ye, ya, wa ye, gbe gwali, gbe ya, no, You know, a man, you know, you know, like to tell the boy na get, the boy na get, the boy na wear matter on here. You know, Okpia, I'm Okpia, no man like we. Okpia, no man like we. Of your boy. Why una dey cry for comment section? Where this your boy? Mute re wa ni. Now wetin make me give you moderator? Who wan mute, I will continue. Okpia no man like we. Moderator still give your madam now, so that if you not quick mute am, you mute am for the other side. Okpia no man like we. Who get to man like we? You know why me Okpia no man like we? The boy come see the boy no come follow and go room again that day. The boy come go as that. Go wa tie. Who write wetin you no like? We wa continue, we no write wetin you no like. Who wan mute? Na comment section dey distract am na. You carry moderator join another person, or carry give me, me I dey block them. As we come come back, block o. Me no pity you. As we come come back, two, no, 2:15, I come get belle. Na 2:15 I take get belle. Na that 2:15 she take thief my hair and my this thing. That 2:15 I come get belle. As I come get belle, he with this my friend, so when he go up just now, go dey talk say yes, he na married woman. Two of them come dey play. This one even go in mama remembrance, do everything. Two of them come dey even dey discuss my matter because for church that time, if woman get belle, woman go dey come out, dey take communion. They'll say after church, they'll say me all pregnant women come out. I go come out. Neither one take even know say I get belle that period. I go come out. I go still take communion. I no know say they come dey discuss my matter. This one go still call am. See who dey, see, he don get belle o. He carry belle come from Nigeria. He do this one because me dey go house every year that time. Me dey go house every year that time. Twice every year now dey go house that time. And he don get belle o. Two of them come dey gossip me. No, no, no. They come dey talk my matter. When Osas wan come beg me, Osas come still come beg me again. I come still accept am. He come tell me say, see the way Doris come take dey call am when I get belle. Na Doris even tell am say I get belle. Na Doris even come dey tell am say I dey come out for church, dey take communion after service. Na Doris even come dey tell am say e be like say the pikin get complication o. He say na Doris come even come still tell am say, thank God say the pikin don go back.